Oh bhotani Tumela ngithobela sanibonani absheng molweni lotshani zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenqi ungandishiyi nangomnye umzuzu ndingayintoni na ngaphandle kwakho uzungajonga ububi ke. I've just been exercise guys. I'm working out and izinto ziyenzeka ukhona umahluko. So ume kancinci ngobubi umamele lento ndiza kuyithetha uyayiva. So guys, it's a quick one today. I just feel like sharing because I feel like you know, most of us don't understand or don't appreciate the importance of preserving our homes. You understand? Preserving our homes, ne? Not the walls, but a home, as in the true sense of a home. What is a home? Your original home, that is. You understand? You can have a home in Beacon Bay. You can have a home in Sandton. You can own property in Morningside. You can own property in Milnerton. You can own property, you know, wherever you choose. You understand? But then there is that home, you understand, where originally Umnombo wakho usuka khona. That is your home. You know why? Because that is where abantu bakokwenu bahleli khona. Abekho eBeacon Bay, abekho eMalinde, abekho kuphina eDurbanville, abekho eFour Ways. They are not in Soweto either. They are in Soweto only if they've been there. Your parents, your great-grandparents, ukhokho wakho ukubana ngaba wazenza imfanelo kwakufuneka zenze zokumisela ikhaya lakhe eSoweto, then bakhona abantu abadala. Then umnombo wakho ngawulanda eSoweto. Otherwise umnombo wakho uphi? Ukulamakhaya ningasagodukeliyo kuwo. Lamakhaya niwashiye nomalume notata omncinci abangathathi intweni, abangathi ababambi kahle, sigcinise bona amakhaya. Aba bafana bolusayo agadiswe indlu umntu athunyelelwe lo malana 500 rand ngenyanga okoba mane vula lamnyanga uvale aniyi nokuya kwelakhaya. Lelo nakhaya lakho elo kulapha abantu bakokwenu bakhoyo, kulapha inhlahla zakho zilele khona. Ikhaya lakho elinegoqo likamakhulu wakho, elinegoqo likakhokhokazi wakho, elinalandlu kwakubaselwa kuyo ngumakhulu wakho. Lelo nakhaya lakho elo kulapha imimoya yabo iphila khona, kulapha imimoya yabo uhlala khona. Ukubana ngabudinga ukusondela kubo ithi into khawuphindele ekhaya emqanduli. Ebethuna nakhawuye kokwenu kwaNobumba. Kokwenu makungabi sezwelitsha, akho bantu ezwelitsha. Abantu basezingqondorheni. And this is the truth. La ronda nuvalileyo ningasawuvuliyo iminyaka ungavulwayo kulapha amathamsanqa enwalele khona, ngoba ukubona ngabe ubuyazi into boba buhlanti nibuvalileyo kulapha iminyanya yakokwenu hleli khona, kulapha umthonyama wakokwenu uleli khona. And ke undiphumile esingesini because yayi isithunywa sami sithi mandithethe isiXhosa kuba ingathi ndithetha namaXhosa. Bethuna
Ukutshintsha imoto iRange Rover uyikhuphe kunyaka olandelayo ngeDiscovery, kunyaka olandelayo uyikhuphe ngeMercedes Benz. Uyayiva sithi sajongeleyo nantsi iMaserati ngapha. Ayiva ndiyakuxelela into ezinamandla fondini, iintsimbi zamadoda. Ndiyakuxelela wena BMW, yeva German cars. Siyibona uba le ndoda inamandla, kodwa khona enkomo ewisa ubulongwe kokwenu. Umthonyama wakokwenu awuphili ngoba akho nobulongwe. Abantu abadala, izinto ezibaphilisayo when we talk of assets, zinkomo, zibhokhwe, izinto ezizawushiya umgquba. Xa sisithi ngumntana omgquba, funeka kukho umgquba kokwenu. Ukuze amandla akho aphakame ngamandla ngokwenene nangokwenyaniso, sukuthenga iGerman cars zodwa ukubonakalisa amandla akho. Amandla akho khawuwabonakalise phaa kokwenu. Vuselela umthonyama kokwenu, fudumeza umthonyama wakokwenu ngobulongwe obuzawuwiswa yinkomo ethengwe nguwe ephuma phaa kuwe emagxeni. Aze abantwana bakho bezokuthi mna ndingumntana omgquba, azingomba isifuba. IsiXhosa esi masiya kukusithetha ngomlomo, kodwa izenzo zona azitsho. Ukuze abantwana bethu bakwazi ukuthi bangabantwana bomgquba, kufuneka thina senze sure into yoba umgquba uphela emakhaya. Ukuze ungapheli umgquba emakhaya, sithi abe kufuneka sitheni, sidibanise ugqongo nekhawuntari, siyothenga imfuyo ezawumisela la makhaya ethu ahlale emile. Khawuthi man xa usakha phaa kokwenu mayibe khona laa ndlu niyiprizevayo, indlu yabantu abadala ekubaselwa kuyo. Yazi ukuqhuma komsi, umsi nabantu abadala zihamba so. Besawuthi same WhatsApp group. Umsi uyimpilo. Ilongwe impilo leyo. Jonga uba amandiya wona ade enza i-holy ash from ilongwe. Leli thina singaliboneli into. Ubulongwe benkomo yakokwenu ngaphezu kobulongwe bakomnye umzi bobona buzawuphilisa wena, ngoba ubukhephi emthonyameni wakokwenu, ukhuvase ngobulongwe bakokwenu, ukhuvase ngothuthu lakokwenu. Thuthu olo bekuphekwa inkomo kakhokho mhlambi, yingxube evange yeenkuni ezazisebenza kusenziwa into ezibalulekileyo phakathi kweli khaya. Thatha olwaa thuthu, uthathe ubulongwe phaa kulaa maxhanda akokwenu, kulaa mthonyama wakokwenu, udibanise, uvase, ubone into yoba akuzubakho mahluko na empilweni yakho. Kukho ubukubone mani, yabona laa ndlu kubaselwa kuyo, le thina sasihlala sisoja umbona kuyo, uyeva, ubone kuthiwa yintoni laa nto, ukubona mani umsi xa ude wenza into engathi zizindlu zezigcawu, laa nto imnyama ithi nca engceni, le ngca ingca le kufulelwa ngayo izindlu zakudala. Umle dibanise yonke laa nto, impilo yakho leyo. Udibene nethongo lakho kwenu, iintlahla zakho zibuyele kuwe. Misa umzi wakokwenu, masingacimi isibane sakokwenu ukhona. Ikhaya elo khaya ngeendonga kuphela. Ewe siyasebenza, sakha imizi emikhulu, o-10 rooms, uyeva, double story houses, but ufumanisa uba ziindonga, akusekho mzi apha eselo khaya eli. Abantu abadala basekho apha ngoba kaloku abahoyakalanga, abanakekelanga, asibanakekeli. Kakugoduke mani, isilawu sakokwenu angeke sithethe nawe usibethele efletini.
eGoli ungakhange uqale khawukuqala ekhaya ukuphethe ubethe lubhekile kokwenu ufumane isilawu sakokwenu kokwenu ungqongwe ngamathongo akokwenu uvaswe ngesilawu ebuhlanti emagxanti nakokwenu wandule ke ngoku uba ungaqhubekeka usebenzise kuloo ndawo uxelengela kuyo kodwa ungazange wasinikwa ekhaya uyadlalisa ithi loo nto let us preserve our homes our origins umnombo ubalekile ukubuyela ekhaya kubalekile kawukuyolala klamanxowani washileyo ningasawahuyanga vusani izindlu zomakhulu benu mani vusani inhlanti zotamkhulu benu mani ubone into bakho mahluko uzakwenzeka ebomini bakho mandime kuloo ndawo otherwise continue subscribing sharing liking the videos do comment because I do respond to your comments and please don't skip the ads because they pay the bills otherwise you are the child of the universe much like the stars and the sun you have a right to be here you are a child yayiva akho mntu ukhaphe omnye sonke sinelungelo lokuba lapha njengelanga kunye neenkwenkwezi yeva ezikhoyo kweli hlabathi nawe lilungelo lakho ukuba mawube kule ndawo so khuleka wonwabe uve ubuncwane bokuphila buyela ekhaya cama